Tere head inimesed, 26.–28. septembril me toimub Ida-Virumaal seiklusfestival ja see on esimene omalaadne. Ja mul on siin kõrval Ingrid, kes on siis selle projekti juht. Ole hea, räägi natukene mõne lausega sellest, mis on toimumas ja miks selline asi üldse aset leiab. Aset leiab sellepärast, et Ida-Virumaa on ju seiklusmaa ja me oleme seda brändi kandnud juba mitu aastat, siis mõtlesime, et vaja tunnusüritust ja mis saab olla seiklusmaal parimaks tunnusürituseks kui seiklusfest. Ja sellepärast ta siin Ida-Virumaal toimubki. No Ida-Virumaa on üsna lai mõiste. Kuidas moodi me seda piiritleme? Kuhu peab inimene tulema, kus kohas saab infot? No sellel korral toimub seiklusfest siin Kohtla-Nõmme ehk siis Eesti Kaevandusmuuseumi Aidukarjääri ja Kiviõli seikluskeskuse piirkonnas. Et ta jääb kahe sellise keskuse vahele ja kahes keskuses ümbruses. Mis toimub? Siin toimub väga palju erinevaid asju, võib-olla midagi uudset ja põnevat on see, et meil toimub seiklusmaa karikas. Siia on kõik oodatud osalema, nii need, kes on seikluslembelised sportlased juba, kui ka need, kes lihtsalt otsivad põnevaid seiklusi, ei pea üldse olema väga sportlik. Siis on seikluskonveierid. Täiskonveier näiteks algab siit samast Eesti Kaevandusmuuseumist pihta ja erinevate liikumisviisidel jalgsimatkana, tõukerattamatkana, safarina, kanuuga, mootorpaadiga ja jõutakse lõpuks Kivili seikluskeskusesse, kus siis roonitakse mööda seiklusrada. Et see on selline 6-tunnine täispäev seiklus. Aga on ka lihtsamaid, et me oleme mõelnud ikkagi kõigile, et on poolkonveierid, need on seal 3-tunnised ja 4-tunnised. Ja ka sellistele, kes tahavad esimest korda tulla proovima ja ütlevad, et ma ei ole selline tüüpiline seikle, aga tahaks ka natuke proovida, siis neile on minikonveierid. Ja lisaks töötoad, ronimisseinad, kõik sellised? Lisaks ronimisseinad ja mitmel erineval moel nii aheraine mäe peal kui ka siin matkaspordikeskuses ja töötoad, õppitoad, et siia tulevad erinevad mittetulundusühingud, linnuklubi näiteks õpetab linde vaatlema, Sinimäe muuseum tuleb, teeb militaarseiklust, Vahusepp tuleb rääkima metsloomadest, et siin on päris palju põnevat ka koha peal keskustes. Kus kohast infot saab? Infot saab meie kodulehelt, et Seiklusfestil on oma koduleht www.seiklusfest.ee. Ja sealt saab piletid ka? Jah, ja sealt saab minna lingi peale, kus saab kohe pileti omale soetada. Ja eriti tore on see, et laupäeva õhtul leiab aset ka väikene pidu. Just, väike seikluspidu. Võt nii, näeme Seiklusfestil. Tsau! Näeme!